Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, jawrle. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, iqnan khawf khoergar nae par maeq tawq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirjeuq yawjeuq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mirtsaq khoertav daefle ngae, tiqjeq-iq maqanr ni daefle-eu ma. Aqdui shir-awr, mirtsaq heu-anr dov-ir ngae khawf, tiqjeq-iq maqyur ghae nya-a. Khoermirnae, dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dm lmr jav nar, aqdui nuikhanr shir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smrmuiq muiqlar mawf-eu deuq-aq, murjur jur-eu lafkhoer keuv-ir-eu mae. Aqyawfmaf lafpeu-anr pafler-eu uqtaf, tiqpawf-iq yasiq tsawrganr maqanr-aer lavluf lavsaer nya-eu maerjuir juir-eu ghawqmya jeq lafkhoer gaq anr-ir-eu mae. Maerjuir juir-eu lafkhoer-aq, tsawrhaq-anr luq-ir saer-ir-eu lafkhoer bi ga nuiq-ir-eu mae. Pyur-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawhaiq jeq dawqtawvluf-eu uqdzan mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq pyur-anr maerjuir juir-eu mirnae, Kali-anr jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, noeqshaq noeqya-anr ghawqmya jeq aqyawfmaf-euq nuima khoertav tiqbyan ni anr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Aqjox-aer yadzaq yadawr-eu nawmaf yawdaef daef-eu gharduq khanq taqlanr. Aqjox-aer yadm yaghaq-euq nawmaf-euq ghawrmawr gharduq khawf khanq taqlanr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaq-eu dawr-eu jeq navmaqtser poeq-awr, ghawrmawr khawf dm-eu ghaq-euq maeqtsoeq navmaqtser poeq-eu mae. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq-eu jeq maqjav-eu mirnae, aqyawfmaf nae noeqtmq-eu jeq-aq, yawdaef daefnya ni dzaq-eu dawr-eu jeq hawr-eu dm-eu ghaq-eu jeq-anr taef-aer noeqtmq-awr povluf-eu mae. Nawmaf khawf, dzaq-eu dawr-eu jeq hawr-eu dm-eu ghaq-eu jeq mq khoertav jawr-eu Aqda siqnya mae. Aerkhawf, nawmaf-euq gharduq huiqdzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq khawf, Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq laf-awr, nawmaf loq-eu dzaq-eu dawr-eu jeq hawr-eu dm-eu ghaq-eu jeq khawf bifnaeq laf taef-a. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7-anr hawsher. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, nawmaf guiqlanq shar ngae, nawmaf loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf nuisar of-eu jeq yanya ni, tsawrhaqzaq maqnoeq dovcoer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq aqdui-anr cawba naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui-euq gharduq aqmyanluf sharnoeq luf mae. Teumirnae, aqdui khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawbo lof-aer aqyawf aqdui-anr aqmyanluf bo-awr hawpir luf-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe nar, tiqjeq-anr-iq khanqlanr khar maqya-a, guvkhar maqya-a, tiqjeq-iq maqya nymr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf aqdui yayanr-eu jeq jav-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqcawq-anr maerjuir juir-eu nuima tiqpawf-iq taq-anr. Pyurshuir myawqganq ghawqmyani jav-eu mirnae, tsawrhaq yawdaef yadaef-eu maqngeur-a. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 15-anr hawsher. Yeqsur aqyawfmaf dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Pyurshuir myawqganq-anr maerjuir maqya juir ni yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq smrmuiq arnavni muiq khawf, aqyawf-euq pyurshuir baqdanae yawdaef yadaef-eu maqngeur-a laer maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, pyurshuir jav mirnae daefnya le laer taef-aer sharnoeq luf mae. Pyurshuir-aq, yawdaef daef ngae tiqkhaeq taef-aer bi zmq nya ni-euq gharduq taefmae. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Pyur armyavni jav khawf, pyur nae tsawrhaqzaq-euq zir-anr maqyeur khof nya-a. tsawrhaqzaq-euq zir-anr maqpaf tawq nya-a. Zir maqjir-euq yawkaq daefnya ni jaq-eu gharduq taefmae. Teumirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer huiqdzaeq-eu jeq-aq, pyurshuir maqngeur-a. Miqyaer nae zir biflaf-awr nae yadaef-eu jeq huiqdzaeq mae. Pyurshuir maqjav nar, yawdaef maqdaef nya-eu lawnmr-aq, mirtsaq khoertav yawshaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Jeqjav aqda, smrmuiq aqda taef-aer jawr taef-a. Aerkhawf, mirtsaq khoertav smrmuiq zaq myavmaqtser yawshaq yawyanq zaqdeuq daefmyaq jawrmyaq dzaeq-eu mae. Smrmuiq zaq nga laer-aq, Miqyaer nae bif-eu zir taf-aer maqdaef dzae nya-a. Yawshaq yawyanq zaq nga laer-aq, Miqyaer nae bif-eu zir jir-eu aryamq maqkeuv lar nar, maqshir nya. Teumirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer pyurshuir jav-awr poeq-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bidaef naeqlaf-eu jeq poeqdzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr 18, yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr 18-anr keuvni hawsher. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqya ngaer ni yawkhav khav-aer aqdui yanrzanr-aer yadaef mae. Miqyaer nae bif-eu zanrdawq khofdawq deuq-anr tiqjawr-iq maqbyaer ni yacawq tae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, dawq heudeuq iqnan aqdui-anr khawf taf mae. Aqdui khawf yadzawgeuf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, nawmaf khardzaq mawf-eu jeq javkuf-awr, nawmaf jawr-eu gharduq nymr yawmuiq deuq tsovghaq-awr, nawmaf-euq mawrner khawr-eu yawr deuq, nawmaf-euq pyur khawr-eu shuir deuq javmyaq lar ngae, nawmaf-euq myawqganq deuq javmyaq lar ngae, nawmaf nuima huiqlar-awr, nawmaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae kakhof dovnaeq laf-euq nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqya ngaer ni, yawkhav khav-aer yanr-awq. Dofkhav-eu arlawr khawr-eu boeqkaqlaq ma jawr-eu, dzer duidui-awr guvlar paq-aer ghae-eu bawrtsanq bawrdanr lafkhoer, aqyawf nawmaf-anr sheuqghae-eu mae. Ircuf maqjav-aer guicor ni ghae-eu mirkhanq khoerkhanq lafkhoer nawmaf canluf ngae, marjawv ni ghae-eu khaqlo-anr nae aqyawf nawmaf-euq gharduq ircuf bi yoerle-euq mae. Nawmaf bidzaq-eu gharduq bawrtsanq bawrdanr lafkhoer, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq tiqjawr-iq maqya dzaq haw-eu maqnav-eu kaqmur aqyawf nawmaf-anr bif-eu mae. Arsaq saqlar jawq-aer muiq-eu jeq guiqlanq aqyawf nawmaf-anr bifnaeq mawf-eu mirnae, nawmaf khoertav shaq-eu zanq-eu jeq bi keuvle-eu lafkhoer aqyawf nawmaf-anr lawqhaw-eu mae. Khoermirnae, nawmaf yawqha-euq baoq hawr-eu yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr, yawqhar yawqha smrmuiq muiqlar teq laer tiqjawr-iq taqnoeq. Nawmaf-anr smrmuiq bimuiq larni baoq bifnaeq-eu ghaq aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae laer tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv-awq. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr bif-eu meuq yawqmeuq navluf lafkhoer, yarkhaq dar-eu tsawrhaq deuq khawr-eu yawhuiq yawmanr geuf-eu deuq ya tserdov mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser ni yarkhaq yadar mae. Aqyawfmaf yarkhaq dar ngae, maqtsaq maqdawr-eu jeq khawr-eu myavpyawq huiqnyir tser-eu jeq maqya mr-a. Lafnmq nmq-eu jeq-anr maqya hageuf-a. Aqjeq mirnae aernar, lafnmq nmq-eu jeq-aq, dawrcoeni mr-eu tsawrhaq deuq khawr-eu, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-anr myavbaef bibaef ir-awr, yarkhaq dar-eu jeq-anr bilaeq ir nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, luvjawq-iq khawr-eu pav yawq ymq ngae, tsawrganr maqya ganrjaq-a. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr bif-eu laer ghae-eu mirkhanq-anr, nawmaf zirbaw zir yani tsaq-eu luvjawq-iq khawr-eu pav yawq nawr ya ymq mae. Tsawrganr ganrjaq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer byae-eu mae. Yawrshuif sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1, yawhuiq 7 yawnyir 1-anr nae hawsher. Sanqpaq Miqyaer nae dawq biftaq-euq gar maqnarhaq geuf-eu iqbax, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq lafkhoer javlar-euq mae. Yeqliqkor meuq-euq lafkhoer kharjav-eu jeq-aq, tiqjeq-iq nawmaf maqya yurgeuf-a. Dawqtawvluf yalavluf yalavsher jir mae laer aernaeq taq-euq khawf, maqnarhaq-a. Aqyawfmaf Yeqliqkor meuq-anr guirdeuv-awr ghaqler ngae, tsawrhaq tiq ghaq nae paerkhanq tiq kanr pyur tiqjawq-iq dzaeqni hawr-eu smq kar byan-eu shuir shuirkanq yurgeuf-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-eu jeq javlar-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 37, yawnyir 21 hawr 26, yawhuiq 37, yawnyir 21 hawr-eu 26 lafkhoer aer-eu, khaqyeu deuq sharngaq sarpar ngae, bifkhof coeqkhof-eu maqbaw-a. Aerkhawf, muiq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima keuv-awr bifnaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bif-eu tsawrhaq deuq-aq, mirkhanq ya-awr yadaef taef-a. Sanqpaq Miqyaer maqkhawr nanr-aer yaqkhaer yaq naeq-eu tsawrhaq deuq-aq, taedzae naeq gar yadaq taef-a. Tsawrhaqzaq ciq-eu kuirtof-aq, Sanqpaq Miqyaer laf-anr jav-awr, aqyawf nuima tsaq-eu ghaq-anr zifdan ni lavzif naeq-eu mae. Aqyawf ya coq-ir-eu bawkhawf, mof jav-aer maqya ga-ir ni, Sanqpaq Miqyaer cantur naeq taef-a. Ngaq-euq tiqyir daefmawf laf-eu tsawrmuiq-anr Sanqpaq Miqyaer nae byaerdzae naeq-eu maqya mawr-aer, aqyawfmaf-euq zaqdeuq uqdeuq hawsar sar-eu maqmawr haw-aq. Aqyawf aqcawq-anr cawba-awr yawf ngaef-aer bifnaeq-eu mirnae, zaqdeuq khoertav guiqlanq jav-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawhaiq jeq-anr byaer-awq. Yawmuiq jeq-anr mr-awq. Mqmaq maqbyav yazir jir ni, mirkhanq heukhanq nawmaf-anr of-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq keuvle ni Sanqpaq Miqyaer gaq-eu mirnae, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf byaerdzae-eu maqbaw-aer, mqmaq maqbyav yazir teq naeq-eu mae. Aerkhawf, yawhaiq-eu zaqdeuq-anr taedzae naeq-awr bishaq taef-a. Tsawrmuiq deuq-anr mirkhanq of-awr, mqmaq maqbyav yazir jawr taef-a. Tsawrmuiq tiq ghaq-euq khaqmae-anr tsawrganr anr-eu dawq dovle-awr, maeqlar nae khar ngaeq-eu dawqdeuq tsaq-eu dawr-eu dawqdeuq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq nuima lafkhoer anr-eu mirnae, kuirtof ciqlaeq-eu maqbaw-a. Khaqyeu tsawrhaq tiq ghaq tsawrmuiq tiq ghaq-anr saef-eu laer nawq jawq-eu mae. Aerkhawf, tsawrmuiq khoerghaq-anr Sanqpaq Miqyaer maqbyaerdzae-aer, muir-eu deuq nae maqbi khaeq-a. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle ngae, shaq gar yanq gar maqbi keuv-a. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awr, aqyawf-euq aerdawq-anr narhaq-awr, aqyawf nawq-anr mirkhanq bif-awr taqhuiq taqmanr naeq-eu uqtaf, khaqyeu tsawrhaq bi taedzae gar nawq-euq myavnuiv nae yamawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrshawr tiq ghaq-anr noeqtaq-awr, tsawrmuiq tiq ghaq-anr hawtaq-awq. Tsaqler dzoerler-eu tsawrhaq deuq ya oeq sanr gar yamawr taef-a. Aerkhawf, iqbax mr-eu tsawrhaq tiq ghaq tiqshaq tiqli ya cawv-ir-awr, cuifdanq dan-ir gar keuv taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer kakhof naeq-awr, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, maqbyaerdzae ni hawpir naeq-eu mae. Aqyawfmaf-anr ngaeqghae naeq-awr, shaqyanq oe ngae hawteq naeq-eu mae. Aqyawf-anr tanqsar-eu mirnae, khaqyeu deuq-euq aqlaf lafkhoer aqyawf kakhof dovnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir javmyaq-awr noeqkhanr manr-eu deuq-aq, maqjav khawf Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu deuq maqtawq-a. Byae-eu tsawrhaq naeq-aer mawrner saef-awr jaqtaf-eu-aq, ghoer-eu gaq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer janyoer jaq-eu maqtawq-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq nae guiqlanq shar-euq garkawv narhaq sher. Aqyawf heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer-or, ngar maqshir minav-aer ngaq-anr guiqlanq nyiq jeq bif laf laer shar-eu mae. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqbi pyeuflaf. Smrmuiq muiq-eu tsawrhaq khawf taqbi pyeuflaf. Irsaq saq-eu tsawrhaq khawf taqbi pyeuflaf. Aqyawf nan aqyawf jaqlof dawrlof-eu guiqlanq biflaf. Teulof-aer maqngeur le laer ngeur nar, ngar smrmuiq muiqlar-awr, ardzaeq javlar nar, ngar nawq-anr maqloq laer ngar aer taef-a. Ngar irsaq ardzaeq-aer shaqdzeur nar khawf, smrkhoeq khoeq-awr, smrkhoeq khoeq-eu jeq mr-eu mirnae, ngaq-euq Miqyaer ngaq-anr nuima maqsar gar guv nya laer aer-eu mae. Ngeurmae, ardzaeq javlar nar khawf, Miqyaer-anr maqnoeqkeuv-a. Ngaer nya-eu mae. Irsaq ardzaeq-aer shaqdzeur nar khawf, khoeq-eu maqngeur nar, noeqsmr maqdov-aer khoeq-eu mae. Miqyaer-anr maqnoeqkeuv nya-a. Teumirnae, aqcawq-euq myawq-anr par khoeq nar khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqdov lar nya. Teumirnae, ardzaeq par jav-eu khawf maqgeuf mawf, ardzaeq shaqdzeur-eu khawf maqgeuf mawf nya. Teumirnae, aqyawf nan aqyawf jaqlof ni taef-aer bifnaeq laf-awq laer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 3 yawnyir 14, yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer hawsher. Yaerdeuq Yorhaq-anr narhaq-eu, Ngamaf te aqjox-aer yajanr ta laer aer gar aernaeq-eu, aqcawq-anr nawqdzaq khavdzaq-eu jeq hawr-eu, lavdzaq ganrdzaq-eu jeq taqjanr. Yawqha yaluf-eu bala arpoeq-anr nuikhanr shir-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir myawqganq-anr maerjuir taqjuir. Yawqha armyavni jav nar, khoermyavni-anr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir maqbyaerdzae laer Miqyaer nae aertaq-euq jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smrmuiq smrbaw deuq-or, narhaq sher. Nawmaf-euq khoertav shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-eu laer ghae-eu mirnae, gurgur-aer ngoer-awq. Nawmaf-euq myawqganq peuq byov jir-awr, nawmaf-euq dm ghaq dm lmr-aq, aqyuif nae jaq byov jir-eu mae. Nawmaf-euq pyurshuir smrkawv kawvle jir-euq mae. Smrkawv khoer-aq, nawmaf-euq iqbax garkawv sarkir pyeuf-awr, miqdzaq puiv-eu lof-aer, nawmaf-euq shaqjir jaq byov jir taef-a. Arsaq saq-eu aryamq heu-euq lafkhoer, nawmaf-euq pyurshuir myawqganq pucu cu lar taq-euq mae. Mirtsaq heu khoertav nawmaf yawdaef daef-eu-aq, laqkhaq tiq caer nuikhanr tiqshir daef-eu mae. Aerkhawf, nawmaf bisaef dzaq-eu arnan khoernan-euq gharduq, yawqhar yawqha cucur taq-euq mae. Maqlaeq maqca-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-awr saef-eu mae. Aqyawfmaf lafpov maqpov ni daq-eu mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsawrjawr shar nmr de. Mirtsaq byawq ghaq-eu jeq heu tiqkhaeq tiq yamq nar byov-ir jir taef-a. Nawq-euq saflar ghawrmawr yasaq dawr taef-a. Nawq nae daef-eu arnan aryamq-anr nawr ghof haw sher. Nawq-euq daefzir arpoeq baw mae lor. Nawq-euq daefzir noeqpar-awr nae, Yeqsur Miqyaer-anr nawr hageuf nar, cawqsheuq cawqmuiq Miqyaer-euq ya pyeuflar taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-euq daefzir byawq-eu nuikhanr maeqnan taef nawr canluf te lor. Aqkar zir-anr nawr yashaq nmr de. Mirtsaq byawq ghaq-eu jeq heu tiqkhaeq tiq yamq